Sawltak a lian 8na sung, Sawltak a lian 8na sung na na lemkhol ve uh maw? I muh leh Sawltak a lian 8 a neu 12. Sawltak a lian 8 a neu 12na simkhawm ni maw? I mu hiam? I vekpi mah in ah phone tawh zong, iPad tawh zong, Lai Siangtho bu giat ahi zongin ah, Sawltak a lian 8 a neu 12na i vekpi in ah simkhawm ni ei leh. A neu 16na sim lai ni maw? Bang e. Coming soon, I guess. Okay. A neu 17na zong. Okay, lungdam ei. Tuni-a tomcing i lungngaih khop dingin ah, bang hangin Samaria a thu um mite in ah Kha Siangtho ngah lo hiam? Kha Siangtho thakhat a ngah pah lo ei ve. Bang hanga ngah pah lo hiam? Hih Sawltak a lian 8na sung le Sawltak a lian 19na sung pen tun tak ciangin ah ei Khristiante sungah sankhelhna ci diam, ngaihsutna dang hong om thei manin hih Sawltak a lian 8na sung tuni-in ah gen ni-in ah, mailamah 19na sungah, tua sungah pen Efesa pawlpi mite in ah Kha Siangtho thakhat a ngah pah lohna uh thu. Tuni-ah pen hih Samaria a om thu um mite in Kha Siangtho thakhat a ngah pah lohna thu. Sawltak laibu sungah mun nih om citciat ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah hih lungngai khawm nuam hi hang. Bang hangin Samaria thu um mite in ah Kha Siangtho ngah lo uh hiam? Hih sungah Philip in ah Pasian ukna, Pasian ukna ci, the kingdom of God le lungdamna thu maw, the gospel of Jesus Christ, Khazih hong puak, Khazih sepsa lungdamna thu gen in ah tui kiphum pah uh hi. Tui a kiphum ciangin a neu 16na sungah Topa Jesu min tawh tui kiphum in ah, ahi zong Kha Siangtho ngah pah lo mawk ve. Bang hang ngah pah lo hiam? Tampi zong thei khin in ah, Korin laikhak sung bangah sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, Jesu na up leh Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho na ngah pah uh hi cih genna om ahi ve. Ahi hang hih Samaria khua thu um mite in ah Jesu um, tui zong kiphum khin, a Kha Siangtho ngah pah lo citciat. Nena i gen mah bangin ah Efesa khua pawlpite zong tua dan mah. Tua manin ah i lungngaih khop dingah, bang hangin ah Kha Siangtho thakhat in ngah pah lo. A neu 17 en leng Peter le John in ah a lutung uh ah khut nga in ah, tua ciang Kha Siangtho ngah pan se uh e. Bang hang a tam? Bang hang a tam? Tuni-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Tua leh Korin laikhak sunga Paul i genna tawh a kitukalh maw leh Lai Siangtho kitukalh ngei lo hi. Tuni-in a hang tomno cik khat lungngai khawm ding hi hang. Sawltak a lian 2 neu 38 ah en lehang, Peter in ah, na mawhna uh panin kisikin Jesu min tawh tui kiphum un, Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi, ci-in ah Peter genna hi. Tua ciang Topa Jesu in ah van a kah ma deuh in ah nungzuite kiang a vaikhakna, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-in ah, hihte nih zong a kitukalh maw le kitukalh lo hi. Lai Siangtho kitukalh ci om lo hi. A thu, a mun, a mual le Mangte pau le audience, kua tunga a kigen kammal hiam cih pen i lungngaih ding, i khinkhal ding thupi mahmah hi. Three in one ci-in ah Tothum gawm Pasian Lai Siangtho sungah i bulphuh ding tam mahmah in ah, a diakdiak in ah a mun tampi zong gen kei ni in ah, Lungdamna Johan, John a lian 14, 15, 16 bangah kitel mahmah in ah, Topa Jesu in ah nak gen mah, three in one, thum gawm Pasian, Tothum gawm Pasian i ci zongin ah tua nana lim gen mahmah in ah lunghian nading khat zong om lo hi. Tuni in ah tua thum gawm Pasian vai thulu tam gen nuam khang in ah, i gen nopna bang hang in ah Samaria khua mite in ah Kha Siangtho, Jesu a san uh ciang, tui kiphum khit uh ciang thakhat in ah Kha Siangtho ngah pah lo hiam cih tua bulphuh nuam hi hang. Tua man hih mun san lakah i tel ding in ah, Jesu min tawh tui kiphumna ahi zongin, Pa, Ta, Kha Siangtho cih Tothum gawm Pasian khat min tawh tui kiphumna pen a kibang hi ci-in ah gen nuam masa hi hang. Hih mun san tak en le hang, Matthai lian 28 a neu 19 sungah Jesu i Great Commission, Jesu i a lian pen kam vaikhakna, kua tungah vaikhak hiam cih leh his followers, ama nungzuite tungah vaikhakna hi. A nungzuite tawh leitungah kum 30, sorry, kum 3 val kizui in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho pum khat ahihna, Pa kiang pan a hong pai ahihna, ama Pa kiang a ciah khit ciang Kha Siangtho hong paisak ding thu ahi zong nak gen lua mahmah hi. Jesu in a nungzuite tungah a sun tawh zan tawh a sih ding thu, mailam a thupiang ding a vekpi a gen. A nungzuite in a tel zong om, a tel lo zong om. A tomin ciau leng. Tua ahih manin ah vaikhakpina, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh tuiphumna pen, a vaikhakna pen, Pa omna, Tapa omna, Kha Siangtho omna a tel sinsen a nungzuite tungah a vaikhak hi. Amah zong Pa kiang pan a hong paina, Pa tawh pum khat ahihna, amah Pa kiang ciah khit ciang Kha Siangtho hong paisak dingna ding thu ahi zongin ah limtakah a gen khitsa a nungzuite tungah kam vaikhakna, Mate lian 28 a neu 19 hi. Lam khat pan en leuleu le hang, Efesa lian 2 neu 12na sung khawngah hih apostle cih sawltakte in ah a gen mite pen kuate hiam cih leh, tua dan a Jesu a thei khinsate tung hi lo. Pasian thu a za ngei khin, a tel khin, a sang kha, a sang khin thu, a sang khin mipite tungah a gen hi peuhmah lo. A thei nai lo, lametna a nei lo, Pasian a thei nai lote tungah a man Pasian khat bek om ahihna a gen, tuate tungah a gen thu ahih manin ah, Jesu in ah Pasian Tapa ahihna, Jesu in sihna zo in ah thokik ahihna thu, Jesu i um manin ah nuntak tawntungna ngah nang thu, i mawhnate kisikin Jesu kiang zuan lehang gupna kingah ding cih thu, tua bekbek Sawltak Lai Siangtho sungah sawltakte nasep in ah tua hi ve. Tua hi ciang amau tui phum nading zong Jesu min tawh tui na kiphum un ci-a a gen hi ta. Amau tua Jesu in a nungzuite sungah a details a thu a hilhhilh dan a sawltakte in thu a hilh dihdih hi lo. Jesu um a, Jesu a san nading, nuntak tawntungna a ngah nading a hilh ahih manin ah, Jesu um in ah, Jesu min mah tawh tui kiphum ding uh sawltakte a gen napi ahi in, a audience, a thungaite kuate tunga hih thu hilh cih pen i khentel theih ding thupi mahmah hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphum ahi zong, Jesu min tawh tui kiphum ahi zongin ah Jesu i cih pen Tothum gawm Pasian khat sunga khat ahih manin a kibang hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua dena i genna sungah lut kik le hang, Samaritan i cih, Samaria khua om thu-um mite i cih, tuate tunga thuhilh kua hiam cih Evangelist Philip ahi ve. Jerusalem khua a deacon upa a sem hi. Peter le John i cih pen apostle, amau nungzui sawltak hi-in ah amau i a nasep uh hong kibang lo cihciat hi. Pasian in ah kha thu ah koi bang munah mawhpuak pia, koi bang munah kha thupha pia hiam cih zong kilamdang hi. Peter bangin leng Jesu in a genna in nang pen vantung lut nading tawhtang kong pia hi ci ngiat hi. Matthai lian 16, neu 19na. Tua mah bangin Pentecost ni-in ah Kha Siangtho a kibuak ni-in ah a main speaker pi, a paukhiapi pen Peter hi cihciat hi. Tua dan mah in zong en le hang, tua Kha Siangtho a kibua, Kha Siangtho a ngah masa kuate hiam cih leh Jews mite tung. Tua ciangin ah dena i gen tawh a kibangin en leng Sawltak a lian 8na sungah Samaria khua mite tungah Peter a om tak cianga Kha Siangtho kibua pan se. A mai-a pai kua? Upa ahi, evangelist ahi. Kua hi a? Philip. Lungdamna thu gen, Jesu sang, tui kiphum, ahi a Kha Siangtho kibua lo se. Cornelius i inn ah zong tua sungah a lut uh ciangin ah amau, hih pa pen kuate hi a? Gentile mite hi. Tua sungah Jesu a san khit ciang Peter mahmah om tak ciangin ah Kha Siangtho ngah pan ahihna thu gen nuam hi hang. Efesa lian 2 neu 20na sung en leng Pasian in ah bang na ci hiam cih leh pawlpi a phut ding ciang, pawlpi a kilam a kipat ding tak ciangin ah sawltakte le prophets-te, kamsangte tungtawnin ah pawlpi na pankhia se hi. Pawlpi cih ciang hi a innpi hi lo, a min hi lo in ah Jesu thu-um mi, Jesu thokik hi ci a um mi. Tua ahih manin ah Philip i cih pen 12te sungah zong hi lo, upa khat hi in ah Peter le John ahih leh amau tua Samaria khua ah pen amah a om bek cianga bang hanga Kha Siangtho kibua teitei hiam cih leh, tua mah a piang khin thu bang hiam cih leh, Jews-te pawlpi a kipat, Jerusalem khua Jews-te pawlpi a kipat ciang zong pat hun in ah Peter le Johan tungtawn mah Kha Siangtho kibua ahih ciangin ah tua pen Pasian in ngak mawk ahi ve. Why God wait until Peter and John present? Peter le John in ah a om dong pen Kha Siangtho kibua lo mawk. Bang hang hiam cih leh hih sungah en le hang, Jews-te le Samaritan-te pen amau ci le sa nangawn zong a kikhoih nuam lo, a kikih ngiatte ahih manin ah Samaria-te kiangah Peter le John om lopi in Kha Siangtho kibua le pen, oh, Kha Siangtho in na sem lel hi. Kha Siangtho in ah hong deidan hi. Jews le Samaritan-te hong deidan hi cih pen ngaihsutna, upna nei ding uh hi, sanna nei ding. Tua ahih manin ah Pasian in ah minam le kampau a deidan lo, vun a deidan lo ahihna le Kha Siangtho pen a kibangin ah Jews ahi zongin ah, Gentile ahi zongin ah, Samaritan-te zong a kibangin ah hong pia ahihna pen a lah theih, a lah nadingin ah Pasian in ah Kha Siangtho pen pawlpi kipat tungin, pawlpi kipiancil in ah Peter le John i khut ngakna, ahih kei leh amau i a timing khat na na ngak se hi. Tua ciangah Kha Siangtho na na pia pan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Korin laikhak le laikhak tuamtuamte sungah Jesu i up tak ciang, Jesu i san tak ciang, Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho kingah pah cih pen a kitukalh hi peuhmah lo in ah, Pasian i timing, Pasian i sepdan ahihna tu dingin ah tomcing gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat hong telsiamsak ta hen ah, hihte hangin ah lungsim hianna a nei lo le Pasian i kamciam, Pasian i kammal le thuman thutak, vanglian Pasian kammal ahihna thu tua tomcing gen nuam hang hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Khut beng zia ni, lungdam hang hi. Tun ah Youth Pathfinder te khuai a, tua zong khat vei khutbetna tawh muaksak lai.